Ilong, kilikili. Yan. Amoy. Paano? Oh, ilong game. Bilis na tayo. Ilong. Pisngi. Bisngi. Yan. Late. Ilong. Tenga. Yan. Nakikita si Ilong. Baba. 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 Yan. Kamay. Kamay. Tuhod. Yan. Di mo nagpakamali. Galing. Paano tayo mananalo? Ilong. Food. Wala na akong maisip. Ilong. Batok. Batok. Nagtayan, nagagaya. Nag-iitayan eh. O, tignan mo ng na lang. Wala na akong maisip. 100. Ako nga. Ilong. Bewang. Pass. Ilong, bewang. Hello. Ay, Oh. 100. Hello. 100. Nandito kami lang kami. O, game, next.